He mahi manawa kai tūtai nō Hollywood, he mahi hangareka nō konei. Ehara i te mea koirā ngā āhuatanga ka kitea i te nuinga o ngā whitiāhua nā te Manatū Pirihimana i whakaputa. Heoi, koirā ngā tuakiri o te whakatairanga hou a te Manatū Pirihimana o Aotearoa nei, me te aha kua eke ki te kotahi miriona mātakitakihanga i taua whitiāhua i tēnei wā. Hei tā te pūrongo a te Ōkiwa McLean, he whāinga rētō tonu kei roto i te whakatairanga nei. Arā, kia tokomaha ake ngā wāhine Māori hei pirihimana. We want New Zealand to be the safest country in the world. Ngā takaporepore autaia me te hiki o ngā rekereke. Koinei te matahou o te ope pirihimana. Ngā taitama wahine kei roto i te kiriata, ā, koina te huri o te kanohi o te tari nei. Kua hau te rongo o te whitiāhua nei ki ngā mata o te ao. Kua eke ki tua i te kotahi miriona mātakina. Me te aha e kitea ana te noho tahi a ngā ahurea o te ao i raro i te mana o te Ope Pirihimana. Mai Philippines, mai Āwherika, mai Āwherika ki te Tonga, ā, wera atu. He nui ngā, ngā iwi hou kei roto i te, i te motu nei. Koina te wawata o te Komihana, ā, kia, kia piri tonu te nuinga a rātou, nā, ka haria mai, haria mai ki roto i te tari nei, o te Tari Pirihimana, ā, kia hahau te rongo. Ko te hiahia nui o te Komihana kia 50 ōrau te pikinga o ngā wāhine e kuhu atu ana, waihoki ngā wāhine Māori. We do need more women in the New Zealand Police. We do need more Māori and Pasifika and more Asian because, as you know, New Zealand's getting more and more diverse in respect of ethnicities and we have to be those people. Koni atu i te 300 ngā tāngata kua rēhita kia whai wāhi ki tēnei kaupapa i ngā hāora tata nei, me te whakaawena nui ki te iwi Māori whānui. I roto i ngā kōrero a Tākuta a Apirana Mahuika e tū ki te kea o te waka kia pākia koe e ngā ngaru o te wā. Koina. Nō reira, e te katoa, haramai. Hei te tuaiwa o Hakihea tū ai te rā rēhita ma ngā wāhine, nō reira wāhine mā, mānuka takoto, kawea ake. Te Okiwa McLean, Te Karere.